Nos ta na e momentonan aki, algun dia kaba, seis pa shete dia, ku mundu a drenta un, ya, un, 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 un situashon nobo. Pasobra mi ta kere hopi di nos, i sigur esnan di edat di, di 40 aña òf ménos, no a imaginá nan mes ku lo bo bai eksperenshá situashonnan manera invashon di un pais pa soberano di un otro. Pero laga mi bai mesora na e parti pasobra si ta kinan komo un di e direktornan di nos Banko Sentral ta sumamente importante pa nos komunidat tòg por haña un bista i komprondé di boso parti i sigur di bo mes tambe un guera manera a start awor akinan. Bo ta mira ke tin konsekuenshanan, ya nos ta tendiendo ke tin konsekuenshanan pa pa mundu, pero konsekuensha pa mundu i pa Kòrsou tambe lo bo bisa i kon lo bo deskribí esei den bo palabranan? Saludos señor Pieters, danki p'e oportunidat tanto p'e invitashon p'e entrevista aki. Naturalmente ban bisa laga mi expresa naturalmente convivencia cu e nacion cu ta Ucrania. Mi ta kere cu como Reino Hulandes tin un posicion hopi duidelijk pa loke ta toca e conflicto militar aki. Anto naturalmente nos ta lamenta tur e perdidanan humano cu ta sosodiendo na e momentonan aki. Caminda e ban bisa semper cada bida cu bo por scapa ta importante pa bo purba. Así ke men nos ta expresa. Ba mesun speransa ku e via diplomátiko ainda lo por alkansá un solushon p'e konflikto aktual. Relashoná ku e aspekto ku señor Pieters ku bo ta menshoná, naturalmente un guera apesar ku ban bisa e ta hopi leu for di nos geografikamente, Ban bisa esei no ke men ku nos no ta bai sinti e konsekuensianan di dje. Anto mi ta kere ku resientemente mes nos tabata tin un situashon, apenas nos ta saliendo for di un pandemia, nos ta haña nos mes den un konflikto militar ku naturalmente ta bai impaktá henter ekonomia mundial. Anto mi ta kere ku e pandemia mes por a mustra nos Ku echo ku un, ban bisa un virus ta surgi un kaminda di mundu, no ke men ku sobrá mundu ta inmune na dje, ke men ban bisa bo tambe ta wòrdu afektá, sea pasobra bo ta haña, ban bisa bo tambe ta haña kasonan di infekshon, bo mes ta haña kasonan ban bisa mortal, pero tambe den e sentido ku e ta afektá e fluhonan ekonómiko naturalmente. Anto den e kaso aki e ta opvio. Nos tambe, meskos ku rònt mundu, lo sinti konsekuensia di esaki. Mi ta kere e tin di aber ku e guera riba su mes, pero e tin di aber tambe naturalmente ku e reakshon ku e guera ei a originá den forma di, bo por bisa, sanshonnan for di, ban bisa, diferente pais oksidental den direkshon di Rusia, kaminda. Mi ta kere e ta, anto nos ta skuch'é hopi duidelijk, por ehèmpel den ekspreshonnan di diferente mandatario den di Union Europeo, kaminda bo ta ripará ku nan tur ta konsiente ku e e sanshonnan nan ta dirigí pa hasi debilitá e e ekonomia ruso i naturalmente dje manera ei limitá su posibilidadesnan, uno, pa sigui finansiá e guera, na di dos lugá tambe pa e originá E en principio un cierto malcontento cu ta buta cu for di paden di e comunidad ruso mes ta cuminsa surgi obhecion den direccion di e guera aki. Pero e mesun lidernan europeo ey a menciona cu apesar cu nan ta consciente cu e ta bay afecta e economia ruso, e ta bay afecta nan mes. Anto esey ke mene ta bay afecta nos tambe. Pasobra nos ta forma parti di un economia. Nos ta forma parti di un economia global, anto si nos ripara bon, netamente nos dependencia ta hopi di netamente paisnan cu ta hopi activo den e area di e sancionnan, cu ta, ban bisa, un Hulanda, cu ta un Merca, anto naturalmente pa loke ta toca otro mercadonan turistico di nos, por ehempel un Canada, un Alemania, bo ta ripara cu tin un posicion hopi duidelijk y firme Relashoná ku e situashon aktual ku a kondusí na sanshonnan, anto naturalmente e lo bai impaktá nos. Pasobra anto bo ta ripar'é tambe Un dje puntonan naturalmente ku mester tene kuenta kuné, nos ta hopi dependiente por ehèmpel di importashon di krudo. Na e momentonan aki anto bo por a ripará kon e preis di krudo a subi, el a ultrapasá e barera di shen dòler pa barí, algu ku no tabata sosodé for di aña 2014, kasualmente momento tambe ku Rusia a aneksá e área di Crimea na Ucrania, pero caminda bo ta ripara cu tin un, un, un henter un contexto cu ban bisa lo bay conduci na un aumento generalisa di prijsnan, esaki riba loke nos tabata experienciando caba. Paso no lubida. Justamente, justamente dinámica, dispensa, justamente dinámica bay. Pasobra ora nos tuma nota cu um, berdad uh, leu foi nos cama, mayoria di nos ta pensa, So ta te manera nan ta bisa, te na Rusia ya. Pero berdad, e mundo di nos awendia, um, tur hende ta interacta na otro, tur hende ta conecta na otro di un manera of otro. Consecuentemente, um, e parti ei di e, e, e sancionnan ei, um, nan consecuencianan ta, ta bai hopi leu. Anto, toch nan a menciona, por ehempel, e parti di turismo, a menciona e parti di um, um, Comercio, un e partinan ku den último dianan aki ta hungando un ròl bastante i i nan Banko Sentral sigur ta es parti di Swift. Pa transakshonnan move mas lihé ku tipo di kosnan ei. Mi ke ben resientemente bo sa hasi tremendo stap pa fasilitá pagonan tuma lugá mas lihé etcetera. Dus e parti di Swift ei e parti e transaccionnan uh, mas grandi. Um, kon lo por splika ku pa nos akinan e, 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 e efectonan lo ta? Laga mi bisa lo siguiente, señor Peters. Naturalmente, eh, e situacion di SWIFT eta, eta impacta directamente Rusia, pero eta impacta esnan cu ta haci hopi negoshi cu Rusia. Uh, anto laga nos sea franco, di un forma directo nos lazonan comercial cu e pais Rusia ta hopi limitá den tur sentido, den fluhonan di ban bisa di di produktonan, den fluho di servisio, den ban bisa tantu di turismo komo ban bisa di Rusia ta hopi riku na ban bisa na zeta ku gas, e tin un un industria alimentar hopi fuerte ku el a krea den e delaster añanan ku el a modernisá di manera ku e tin un posishon hopi fuerte na nivel mundial. Pero di tur manera bo ta ripará ku nos lasonan direkto no t'ei. Anto eri esei ke men ku ban bisa e Swift, ora bo sera ban bisa e ban bisa bankonan ruso for di e sistema di Swift, loke esei ta enserá naturalmente medionan di prensa ta splik'é hopi elaboradamente, pero djis pa tene kòrtiku e ori, e ta enserá ku ora bo ke hasi un transakshon ku un entidat ruso, Ku esei ta wòrdu difikultá pasobra e forma di pago no ta bai mas, ban bisa, den e manera ku nos konosé awendia. Mi no sa si tur hende ta kòrda ku ban bisa ántes bo mester a hasi transferensianan via di telefax ku tur eseinan. Eigentlik bo ta bai eventualmente bo ta hasi uso di mail awendia, pero di tur manera bo ta bai den un sistema ku pa bo verifiká e entidat anto pa e sèn subi, ke men unu pa e sèn yega, pa e sèn subi e kuenta dje otro un parti, si awor ke den un kaso di un SWIFT, manera bo a indiká, e hecho ku Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a introdusí e instant payments ku ta permití ku eigentlik pagonan por subi instantáneamente riba e kuenta di esun ku ta e benefisiario. Eigenlijk e Swift bo por bisa ku e tabata un sistema hopi, e ta un sistema hopi similar, solamente naturalmente dor ku tin algun check e no ta sosodé instantáneamente. Pero no ta kita si ku na momento ku bo por bisa ku teknologia desaroyá un transferensia ku 20 aña pasá tabata tarda un siman pa yega e e destinatario, Den e delaster tempunan aki, den dos, tres dia, ban bisa hasta un transferencia internacional tabata wòrdu ehekutá. Anto na momento ku bo tin lasonan komersial ku Rusia, esei ke men ku ora bo tin ku hasi e pagonan, tur kos ta bai tarda, ke manera di entrega di produktonan por bai tarda, pero tambe por surgi un situashon tambe kaminda e gastunan pa bo ehekutá e transakshon ta asina haltu ku bo tin ku desistí di esei. Pero esei ta direktamente. Manera mi a indiká, nos lasonan komersial ku Rusia ta hopi limitá. Pero e problema ta ku nos ta forma parti di un ekonomia global. Rusia tambe tabata forma parti di un ekonomia global. Anto esei ke men ku na momento ku e ban bisa e e e kanal di ban bisa di suministro di sierto produkto for di Rusia pa otro paisnan wòrdu afektá, e ta bai afektá nos tambe. Pasobra na momento ku surgi skarsedat di sierto produkto i servisio, nos tambe ta un di esnan ku e ora ta bai sufri e konsekuensia, sea den e sentido ku algun produkto ta bira mas skars, òf den e sentido ban bisa ku e inflashon e ta subi aun mas. Anto esei ta un faktor di hopi preokupashon, pasobra si nos tene kuenta ku despues di periodonan di inflashon hopi abou, e tabata un fenomeno bo por bisa generalisá den e mundo oksidental, bo ta ripará ku awor aki nos ta papia di tasanan di inflashon bo por bisa sigur riba 5% den e prinsipal merkadonan. Anto pa Kòrsou aña pasá nos a konosé un inflashon di 4% praktikamente, e aña aki nos lo konosé un inflashon di mas òf ménos 5%, pero esei tabata proyekshonnan promé ku e inisio dje guera aki, ku e oumento asina fuerte di preis di krudo, anto dor ku e lo afektá, ban bisa, diferente produkto. Rusia ku Ukrania ta un dje paisnan, ban bisa, ku den e área di, ban bisa, di tur loke ta e materia prima pa produsí pan, nan ta un dje prinsipal merkadonan eksportadó. Esei ke men ku ban bisa, si e preis di krudo a reakshoná kaba, esei no ke men ku ban bisa otro preisnan lo no reakshoná. Por ta tin un sierto tardansa, pero nan lo reakshoná.